Mieri ithatu mithiru, thirikari ni yatumirie kwambiria kwa watho bwa kabio. Watho buu nindi bumanitie na gukinya kwa murimo jwa corona Kenya, juria mwankira nindi yuragite antu 500 a Kenya aki. Na murimo juju na watho buu nindi bwithirite bukinyirakia biachara inini na inene ngaranio. Amwe na buu, antu baria baringikite bunene ni antu ba mitaa ya mabanda, baria kinya mbere ya murimo uyu baturaa ukiene bunene. Ukia buu ni bwongerekete mainda, na nindi akari baa batina bia kuria na utethio butikwoneka. Ni turungirite akari ba mitaa ii tukienda kumenya buria bauturania na mawatho jaa na kwaraniria na atongeria bao, na kiri gichunchi kia mbere kia ruuno ruru rwa mwanya murimo ukiene. Machaka ni imwe ya itura kana slum ndene ya kaunti ya Meru. Ya kabubuteani, Machaka niyo slum iria nene buru ndene ya kaunti iu. Akari ba itura rii nibo bethirite kinya bakinyilika anene na murimo uyu ti untu ni bawati nijuo, indi ni wacha kinya kia kwirira kana ngui cia kurita kaitene ka. Akari baa ni baututariria kinya ibarua biria bethaira bakirita mbere ya murimo ya corona kwithira yukiya, na indi ibiakinyire muthia kuumania na mawatho ya meru yarethirite kinya yaikairwa. Au no ni thina iri Machaka gwatuika baatu aturimaya. Uria tumba gwita kuri minya tukeja thaa 4. Tauni ndimagia kuuma Mbuju, Nkando, Tigania, ndaingirwe inya rimwe ndaraira njirene ngikira kuurwa. Au nayo mbona njarene iringi. Iu umiona, tingwa ntumba ukugwirira. Yaringirwe mbumite kuraitha mwana okwa ajitue. Twira twina thina inyingi sana. Nontu kuuma aana bararutwa cukuru, twiragwa twina aana aja, na tutina guntu gwa kubarutira bia kuria. Kuntu kuria turaruta biashara, tukoona bia kuria gurikataa kunyia nontu antu i babaingi mono baa bari batina ngugi ya kurita. Antu aja, ni twiragwa turi antu ba kwirutira ngugi na njara kenda tuumba kwona gia kuria. Kuri antu amwe tukinyaga, tukeera kinya thirikari yetu ni itutethie aria twakinyira kuremwa. Riu ni tukinyite antu amwe, gwatuika tukarita antu baremwa i kwiumba. Tu akari ba Machaka, kuuma climax ii ikwirirwa, na werie njara na sabuni na sentaiba iria cionthe wake njara. Antu au kwina inya mono nontu bwa nkwireka iria barimanya, na betaa kurimia kibarua gia ciringi 300. Nandi ugikinya nja mbeca iria nocio cia kuria, nandi ukagura gatambaa kara nai, ukagura sabuni nai. Kwa hivyo ai gukwinyirika buru bainyirikite na inya. Kuumania na wacha kwa miunda ndene ya itura rii, au kaberene akari ba nende ni betikiritwe kurima mwithune, antu aria baumba gwicionera kia kunyua na kia kuria. Indi kinya mbere murimo ya corona kwithira yukiya, mwitho uyu ni ywethirite yukingawa. Nontu batu uti ngugine twitaga, na uti u tuthithagia, mwitu itu tutegemeaga, tutiona inya bwa kuthithia buria aana betu betaa mwitune bakengatwa ni atonyi, tutionaga inya nku. Betaa eta mwana akaurwa, akagitangirwa nguo, na nyamu iria mikanda ikagitangwa, aana bacoka batina nku, na itio turijaira na tutionaga gia kuthithia buria tutina gwa kurima, twarimaga mwitune. Na ijo aretere ciaca ijo aingirwe. Nandi twi tutionaga gwa kurima, tukaraa uu tukiri nja cietu. Rimwe inya tutaga inya ruuji rwa marinya, tutiona inya mbeca cia kugura ruuji rwa sefa, nontu uti ngugi. Riu twona juju akanirwa kugita atia? Gwita kurima na gwita utonya. Nandi akuru bariurirwa nuu? Ni asikari ba mwitu. Mwekuru akaurwa, uciuria mwekuru oku auri uwe. Ni tukumenyithua kinya wingi bwa antu baria baina mawathe ndene ya itura rii, aria tumbite kwonana na umwe uria ututariria mathina yarethirite aikurukaira, na twenka, indi ni antu ba mawathe mono mono baria bai ndene ya itura rii. Uni riitwa riakwa mbitawa Miriam, uni ndi disabled. Lakini mathina jaria tukurukira twi Machaka twi disabled, ni jamaingi mono. Uti ukumba ututegera batu twi disabled. Mbeca iria twona twi disabled, tigagwa kuraja kuraja. Irio indi uti muntu umba ututethia. Twi, itukumia bamwe, kwi bamwe be nyomba, kwi bamwe bati aciari bao, kwi bamwe kinya. Antu bakuru kinya bo nindi ni bethirite bakinyilika anene, mono mono baria bakuria ndene ya mitai. Wachia kwa biakuria, niuntu kinya bwithirite bwibainyelakia bunene. Kwi utethio umbite kwithirwa ukiamukaira tu bwa biakuria, kana kinya bwa kamaski akambikirite kana kawikirite? Ari, kana biakuria ari. Nonga bira twaejagwa o mbere. Athai? Gutiri. Ii ingi twaandikagwa ukuri, utethio. Kwandikirwa marietwa no ti mbia kwibatira. Na mutegeri araturika itene ka nindi ni nja kwa mwekuru uria ena miaka 107, na kuringana na buria ututariria, utethio umbite kwithira akiamukaira no buria bwaya nao mbere-ini bwa antu baria bakinyithitie miaka 70. Na kaitene ka, kinya kiria nindi ethirite akirua ni mpempe na mung'ao na ni muthere. Na kuringana na buria ututariria ni ati nindi biakuria bii tiambite kwithira akiayawa ni thirikari. Indi ni kuumania na kaunda kakie kongwa araumbite kwithira akirima, ni aumbite gwichonera bibi. Bukuriaria ni ati ti munda jumunene, indi ni kaunda kanini. Niko kaumbite umutethia na into bii. Kiuria kiria kinene, antu baba machaka na kinya bangi bara baria kuntu mwanya mwanya, ni ata bakaumba kwithira bakiwataira utethio kaita gaka murimo jwa COVID-19? Aranyama ilumite nyungu kaitene ka nindi ni kuumania na kigina kuuma ki thirikari nene, arayethirite itarira kiekaya na mbecha kenda utiira antu bara bati wichiumba kaitene ka corona nindi bawichionera kia kuria na kunyua. Indi mbecha ii ni ciretete ndwee nene nkuruki ya utethio. Kuringana na bara twaraniritie nabo, mbecha itiumbite kwithira ciikinyira antu bara bonthe bandikithitue, untu bura nindi bara bacionete ni bakai mono. Ja ntuura iji, tweja kwithira mbecha inyingi tukiuga baresi bakiuga nga ciijite utethia, tutaciona. Ndatara miaka iria ndi nayo, nkethira miaka imingi kwija. Ndeja kwithirwa mbecha ciarumanirue ntuura iji, nkethira irumitue o antu batantatu, na antu turi o antu ngiri itikwereana. Tukinya ira ciaejanirwe cia corona, cia gutetheria antu ba corona, na kuratuika antu ibaandikithua kenda bagatethua. Antu ara ntikwona kinya ija ireranirwe, cieka igatukinyira nontu kinya iu cia corona itakinyira antu. Kwi utethio umbite kwithirwa ukiamukaira tu bwa biakuria, kana kinya bwa kamaski akambikirite kana kawikirite? Ari, kana biakuria ari. Nonga bira twaejagwa o mbere. Athai? Ii ingi twaandikagwa ukuri, utethio. Kiuria kiria kinene nindi kaitene kari, ni utethio buu ni bumbite ukinyila akari baa kana antu baria bakubatara utethio buu? Mbecha iria ikwayanwa ni thirikari ri, ni ikwayanwa na njira iria yagirite? Na kiuria kingi ni ri, 1000 o kiumia ndene ya itura ri, kiri antu batale ni kuumba kubatethia? Gwatanira na uni ntuku ya ruu, tukiaria ni MCA wa wandi ya Kibirichia na o municipality, wandi iria cionthe ciithaira iri na itura kana slum ndene yacio, tuikakua uwe bo kumania na utethio buu, na kethira ni bumbite gukinyila akari.